Pak Bos, selamat pagi. Lagi mau mandi ya? Kok Buya tuh disiram? Hari ini hari Minggu. Dan di hari Minggu kali ini gua sekeluarga mau pergi ke Car Free Day buat ngajak Relo jalan-jalan dan ketemu sama kakek neneknya dia. Ya, Relo mau jalan-jalan ya? Udah ganteng kamu? So, ini udah telat banget, udah jam 8:30. Jadi kita langsung aja pergi. Let's go. For the shit on top when I speak, all cap with the speech till they caught up in the rapture. I'm so out of line with the phrase game. Let's take a break, been a long day. Hit your line, what you fall through with the light sticks. Maybe help me spark the idea. Jadi begini kerjaan kamu sekarang ya. So semalam itu kita pulangnya agak telat ya? Karena si Bu Burinda itu main sama temen-temennya. Dan mereka main TikTok sampai jam berapa semalam? Sampai jam 12. Enggak, sampai jam 12:30. Aku inget banget, kita sampai mobil tuh 12:30. Jadi makanya kita tuh bangunnya kesiangan, makanya telat CFD nih. Dan sekarang kita udah susah-susah nyiapin Pak Bos Relo tadi pagi karena kita mau ngajakin dia jalan-jalan. Dan sekarang dia tertidur. Udah ketiduran, kesiangan soalnya. Kesiangan soalnya dia udah ngantuk. Jam 5:30. Yoi. Itulah makanya jangan main TikTok sampai malam. Iya. We got nowhere else to go, it's only up from there. I've been on my own, just running through the field. Say vivid for the ears, I know that's how they like it. Yeah, I fantasize, tell me that it's real when it's all said and done. I said it how I feel it, I let them hit the fear Ya of the past ampun, and kasian banget. Udah nyampe mau jalan-jalan dia malah tidur. Tuh, salah bawa stroller lagi. Aduh, kenapa sayang? Salah bawa stroller. Iya nih, ini stroller buat di dalam mall. Jadi dia nggak terlalu kuat gitu buat belok. Tapi nggak apa-apa soalnya kalau menurut aku stroller ini dia lebih rebahan sih sebenarnya. Tuh lihat tuh, nggak bangun, udah tidur lagi. Yaudah yuk jalan yuk ketemu Atom ini ya, yuk. with a passion, steady grip while I shoot to the stars with a full clip, chatting line with a loose sleep, then I proofread till I lose sleep. Sekarang udah jam 9:30. Apaan ini? Apanya yang mau nikmatin Car Free Day? Orang-orang udah pada balik, udah pada selesai sepedaan, udah pada selesai lari. Kita baru mau jalan. Couldn't handle the truth in your bed with the right. Love at first sight shit, art over hype shit. Need a sound bite for the time capsule. Press play, they pause time for a bit. Smitten, I admit it, couldn't kick it. I'm in love with the fine print. Scribble type of shit they wouldn't find behind it. Why the suspicious behind the eyelid? Tell it reckless with the clauses. Careful with it cost me. Need this shit forever, but I never ever stop until they put me in the coffin or they off me. Fuck me, just with the auction and false break. Always shoot the shit with the caution. Baru bangun bos. Baru bangun udah ada Aton, Nini sama Onti Trixie ya. Hah? Tuh ada Nini tuh. Wow, langsung heboh. Langsung heboh kamu ya. Relo ada di mana sekarang? Hah? Kita mau makan apa ya? Relo ada di mana sekarang? Oh, maunya Mato. Langsung. Langsung enggak deh, mau ke bawah ya. Kamu mau naik lagi? Kamu mau naik eskalator lagi? Kamu hobi banget main eskalator ya? Nyampe mall kok langsung main eskalator, naik turun. Kemarin juga sama Ato di Plaza Senayan udah berapa kali kamu naik turun eskalator? Asik ya? Asik ya? Hah? Oke, siap-siap turun, siap-siap turun. Siap-siap kakinya, ayo turun. Iya. Mantap. Mau lagi? Mau turun lagi sayang? Ya ampun. Gimana main eskalatornya udah selesai? Udah. Udah selesai, sekarang mau ngapain lagi sayang? Semuanya ditunjuk sama kamu ya? Oh sayang banget sama Ato ya. Jadi Relo ini emang anak sehat. Ketika Nininya sama Ontinya minum minuman boba-bobaan, Relo pilihnya minuman kelapa. Ih, dingin. Tahu kamu ya Relo ya? Anak healthy kamu tahu ya yang mana yang sehat ya? Apa ini? Kamu ngeliatin Ontinya doang? Relo mau cobain lagi bubble drink. Enak nggak? Nggak mau, biasa aja buat Dedi aja ya. Atau Ayo bilang beli jangan lagi kasih, minuman buat Relo nih. Sama aja nih belum Ini pakai. ada kelapanya sayang. Yang kamu tunjuk barusan di sini. Coba Relo. Ditusukin dulu tuh sama Nini tuh. Ya, buruan nih. Kelapa tuh, coba. Gimana sayang? Enak. Oh doyan, mau lagi ya? Mau lagi? Doyan deh. Enak. Gimana rasanya? Enak nggak? Rasanya capek. Kalau enak kasih jempol sayang.
Oh, doyan bud, Mau doyan, doyan, Iya. doyan. Balik lagi. Doyan banget kamu ya. Oke, kita udah menemukan minuman favorit Relo, salah satunya kelapa. Waduh, sampai dipeluk. Buset, sampai dipeluk banget kelapanya sayang. Hah? Kamu doyan sekali ya air kelapanya ya? Oke, fix. Kelapa based minuman Relo suka. Enak ya sayang ya? Puas deh. Puas banget tuh kayaknya tuh udah dilihat-lihat. Es terus. 5 menit kemudian Relo masih dengan hikmat menikmati kelapanya yang dari tadi nggak dilepas sayang ya. Kamu peluk aja itu minumannya. Coba seruput lagi. Enak ya? Waduh ya udah mulai dimainin dah. Oh nggak bisa gitu sayang, mesti pakai sedotannya tetap. Lalas, oh udah bisa kamu. Banyak kan tapi. Panas nggak? Gimana nasi gorengnya? Teknik pendinginan makanan restoran ya Bu? Iya. Dikasih kipas? Nggak boleh, nggak boleh, nggak sunah. Jadi bawa kipas, ya. Ini kipasnya buat kipasin makanan kamu sayang. Keren banget kan Mami? Kamu malah jadi. Itu bukan hair dryer. Dia pikir hair dryer kali ya? Emang ini hair dryer? Dia ngeliat maminya hair dryer. Nah gitu ke makanan, betul. Suap lagi. Suap lagi. Oh bisa ya sendiri ya? Dan mati. Kan main. Mantap. Suapin nantinya. Lo sharing anaknya ya, berbagi kamu ya, ontinya disuapin ya. Luar biasa. Sekarang siapa lagi yang mau kamu suapin, sayang? Suapin Ato sayang. Sendoknya nih. Sayang. Suapin Ato. Ato mau disuapin Relo Ato. Hah? Pinter banget kamu ya. Dedi nggak disuapin Dedi? Siapa lagi? Ato lagi. Oh Ato lagi. Relo nggak makan. Dedi nggak disuapin Dedi. Dedi mau A dong. Oh Ato lagi. Oke. Baiklah kalau gitu, baiklah. Dedi nggak sama sekali. Iya, berantakan. Satu gitu Dedi boleh nggak? Oh Relo dulu. Kalau habis Relo, Dedi disuapin nggak? Enggak ya? Tapi kalau gitu Relo, oke. Wow, lahap banget makannya sayang. Mantap, udah enakan badannya ya. Kemarin makannya susah banget Bu, parah. Minggu. Parah. Sekarang udah makan mulu, bagus. Gendutin lagi. Target ini bulan ini naik 3 kilo ya. Oh, banyak banget 3. Minumnya Biar besar. Enak. Mau lagi? Mau lagi ya? Iya, sabar sayang. Makannya banyak banget. Searching for the answers in the bottom of the last strip of the handle. The beginning of the candle. The wishes to myself give me fears when I'm looking in the mirror. I'm seeing somebody else, yeah. Mi corazón is on my sleeve shoulder. Everything in a rose gold and my glow from me. I couldn't pinpoint on the globe, that's why I wanted to go from it. Just know that I don't fit in, but I wanna feel everything, yeah, everything, yeah. Everything, yeah, everything, yeah. Everything, yeah, everything, yeah. Everything, yeah, everything, yeah. I got my eyes low with the sky foes where the rhyme floats, I don't really know just what we might go with the mind scope. So many things I never learned with my eyes closed. Too busy with the schemes on the telling of my dreams on the rail, bitch I grind like my life's on the line. Hari ini rencananya mau olahraga, cari keringat pagi-pagi, tapi karena memang bangunnya telat, jadinya kita makan es krim sekarang. Dari makan biasa sampai makan es krim hari ini. Olahraga enggak? Olahraganya 0. Why? So fall through with the light sticks. We open up when the light flicks. On sight, yellow cash rolls, everything around me. Hunting for the bounty. Where that nigga drip on fountain. Ran a tree down by the ounce. Liquor skin brown, slip it down to the earth, spin around. Life is hella short, so make it count. Tell the label I need 3, 4, 5. Better count it back out loud. What we getting into for the night? I never hit reply, but it read. I just wanna feel alive. Life is so much more than the bills. I just want a house in the hills. I just wanna look into her eyes while I'm gripping on them thighs, so she knowing that it's real. They don't really want it with the kid. I do this shit for my future kid. Ngeliatin jam kamu ya? Iya. Wah, ini tontonan Dedi pas zaman bocah juga nih Relo. And I got these lame niggas cross cause I'm starving. They gotta see my highlight. Oke, sudah selesai makan-makannya. Gagal CFD. Relo ada di mobil. Udah rewel lagi, baterainya udah habis.
Gimana Bubu? Ah, ini mah nggak ada olahraganya, makan doang. Siapa yang bilang hari ini olahraga? Ini tadinya mau Jalan-jalan. CFD, mau jalan kaki, nggak taunya malah makan doang. Tapi gue tetap bahagia karena hari ini masih kumpul keluarga, jadi masih ada esensi ngumpul hari Minggunya itu masih ada. Itu gue happy sih. Dan akhirnya sudah tertidur. Akhirnya sampai juga di rumah dengan selamat. Wah, capek banget kayaknya. They gotta see my highlight reel. Mi corazón is on my sleeve shoulder. Everything in it rose gold, it might go from me. Couldn't pinpoint in the club. Akbarista. Wih, sendirian aja lo. Rame hari ini. Alhamdulillah rame ya. Mantap, mantap, mantap. Everything, yeah. Everything, yeah. Alright, vlog hari ini santai banget. Gue cuman jalan-jalan sama Relo yang tadinya ceritanya pengen ngajakin dia CFD-an tapi malah makan-makan doang. Dan sebelum gue tutup, gue pengen unboxing, ada barang kiriman. Pengen unboxing bersama anak-anak Jakarta Selatan yang belakang gue yang hobinya main capsa ini kalau di What's Good. Gue ada game lagi nih. Jadi ada yang ngirimin gue game kartu. Dari minggu lalu sih sebenarnya dikirimnya, cuman gue baru buka sekarang. Katanya game kartunya temanya kopi nih. Ini yang ngirim Mahavira Studio namanya. Thank you Ngap, sorry gue baru buka sekarang. Soalnya baru sempet aja. Baru kepengen ngevlog lagi juga. Cause like Relo, gue baru lihat foto dia. Bukan foto sih, gue baru lihat vlog Relo 2-3 bulan yang lalu. Dan gila dia berubahnya cepet banget. Gue nggak nyadarin ini karena gue lihat dia setiap hari. Tapi kalau gue lihat vlog yang 2 bulan ke belakang itu 2 bulan yang lalu dan sekarang tuh dia berubahnya cepet banget. So I just wanna vlog more about the kid before the kid udah bisa ngomong dan gak ada kenangan tentang dia di umur sekarang. So ini dia gamenya, namanya Copy Dash. Wah, lu ngirimin gue banyak banget Ngap, thank you. Ada 1, 2, 3, 4, ada 6 kartu dia kirimin gue. Di belakangnya ini ada keterangan tentang si Copy Dash. Uji keahlianmu meracik kopi dan bekerja sama memenuhi pesanan dalam waktu kurang dari 5 menit. Bisakah kamu menjadi barista cepat 6 tangguh? Anjay, usia 12 plus, 1-3 pemain, 5 menit. So ini ada instruksinya. Dan kemudian ini ada kartu-kartunya. Wah, ini sangat organik sekali ya. Ini dari kartu-kartu, apa sih ini bahannya? Kayak kertas-kertas organik gitu. Keren banget Ngap, thank you kirimannya. Gue bakal pelajarin ini cara mainnya. Dan mungkin di video vlog-vlog selanjutnya gue bakal kasih lihat permainan Copy Dash ini. So, I think itu aja vlog hari ini. Thank you semuanya. I hope it's not too boring. Because I mainly do the vlog today for, documentation purposes. So, thank you udah nonton. Sampai jumpa di vlog-vlog selanjutnya. I am what I am today, 'cause I didn't